ma tegin ilmselt seal hooldekodus olles enda rekordi kiirabisse helistamisega, sest et tihti oli tunne, et mõni inimene lihtsalt ei jaksa enam hingata. Mina olen Maria, õpin 2. aastat Tartu Tervishoiu Kõrgkoolis. Sellel aastal olen esimese kursuse ämmaemandustudeng, eelmisel aastal õppisin 1 aasta õendust. Me saime vist oma kursusega pool aastat 11 näha niimoodi, et ainult praktikumides. See oli lihtsalt väga-väga keeruline, sest et räägitakse, et ülikool on see aeg, kui sa tutvud ilmselt oma elu kõige pikemaaegsete sõpradega, aga kuidas me teeme neid sõprussuhteid, kui me oleme enamus ajast kodus ja me isegi ei tea, kuidas teine sõber oma kodus välja näeb. Kohe alguses saadeti ka esmakursust lastele appi hüüdeid siis haiglate ja hooldekodude poolt, et vaja on hooldajaid. Ja ma siis otsustasin ka minna. Selles hooldekodus olid vaimsete häiretega inimesed, kes vajasid 24 tundi järelevalvet. Ja see kogu asi ei olnud ainult järelevalve. Me pidime olema seal nende sõbrad, teine perekond, hooldajad, koristajad. Me olime kogu kompott ja seda on ühe noore tudengi jaoks väga palju, sest kui olla just tulnud koolipingist ja olles õppinud pool aastat ainult veebikeskkonnas, siis suhtlus praktika on nii vähene. Ja ma tihti tundsin, et pärast tööpäeva ma ei jaksa mitte kellegagi rääkida, sest ma olen endast kõik andnud nendele eakatele, sest et mitte keegi teine ei räägi nendega. Nad on üksteisega iga päev koos, neil ei ole enam midagi rääkida, nad ei saa enda perekonda näha, sest et ei lubata tulla. Ja nende eakate usaldust võita oli äärmiselt raske, sest et nad ei saanud aru, miks me seal oleme. Kui enamustel olid mäluprobleemid, siis nad isegi võib-olla ei mäletanud, et nad on hooldekodus ja nad ei saa aru, miks on mingitesse kollastesse rüüdesse inimesed, riietatud inimesed nende ümber ja miks neid ei lubata oma sõpru vaatama teistele korrustele, miks nad ei saa oma pere külla kutsuda. Seda oli nagu väga raske vaadata ja ma tegin ilmselt seal hooldekodus olles enda rekordi kiirabisse helistamisega, sest et tihti oli tunne, et mõni inimene lihtsalt ei jaksa enam hingata. Seda koormat on raske kanda, kõiki neid eakate öeldud sõnu, küsimusi, muresid. Ma mäletan pärast esimest tööpäeva, ma olin 12 tundi tööl. Ma ei olnud mitte kunagi kuskil haiglas või üleüldse terviseasutuses töötanud ja ma läksin koju, ma helistasin oma noormehele ja ma lihtsalt nutsin 2 tundi järjest, sest et see oli nii ebaaus, mida ma seal nägin. Eakad ei saanud enam, neilt lõigati kogu välismaailmaga suhtlus ära. Nad lihtsalt ei saanud enam oma peresid näha. Ja ma tegin iseendaga sellel samal õhtul lubaduse, et kuni töölepingu lõppemiseni, kuniks ma olen seal täielikult ära saanud, ma ei räägi mitte kellelegi, mida ma töö juures teen või ma ei räägi, mis mured mind valdavad töö juures või kas mõni ütlus jäi mul nii jubedalt kummitama, et ma ei saa seda oma peast ära, ma lihtsalt ei saanud rääkida, sest et ma teadsin, et kui ma rääkima hakkan, siis ma jäängi rääkima ja ma nutan järgmised 2 tundi ja see lihtsalt, ma pigem hoian seda enda sees, kui räägin. See tundus hetkel kõige rohkem mind kaitsvat. Nii palju kordi oli, kus ma mõtlesin, et ma võtan koolis paberid välja, et ma ei ole valmis selleks valuks, mis see töö endaga kaasa toob. Et ma ei ole valmis neid tundeid endale tunnistama.
et kellegi teise võõra inimese kannatused võivad nii väga mõjutada minu vaimset tervist. Ma arvasin, et ma olen tugevam. Ei ole. Mul vedas, et ma ei näinud ühtegi surma oma tööaja jooksul. Ma ei olnud lihtsalt sellel vahetusel tööl. Neid surmasid oli, ma ei olnud lihtsalt õnneks tööl. Ja kiirabid olid nii kinni, kõik olid nii kinni, et seda eakat ei saadud sealt enne hommikut ära viia. Mõtled, et need hooldajad, kes öösel tööl olid, pidid elama teadmisega, et seal toas on surnud inimene. Ja nad ei saanud mitte midagi sinna teha, nad said ära puhastada, juuksed ära kammida, mugavasse asendisse panna ja mitte midagi rohkem ei saanud teha. Sellepärast, et teda lihtsalt ei ole enam. See on kuidagi nii ebaaus, et mõned inimesed, kes ei ole seda ära väärinud, kes lihtsalt ei vääri sellist kannatamist, kannatavad. Palju kordi oli, kui ma ei teadnud, mida teha, sellepärast, et ma ei olnud õppinud, mida ma tegema pean. Ja ma pidin lihtsalt kuidagi välja leiutama, mis ma tegema pean, sest mul on tõrna aimugi. Kui oli patsiendid, kes ei tahtnud enam rohtusid võtta, sest et nad arvasid, et meie mürgitame neid. Ja seda on väga raske kuulda, kui sa oled seal selleks, et inimesi aidata. Et see pool aastat õppimist ei andnud meile valmidust olla eakatele sõber, psühholoog, hooldaja, kõik ühes. Et see oli väga-väga palju. Ja ma ei käinudki selle kuu jooksul oma kodust väljas. Ma käisin ainult tööl ja kodus. Ma olin 2 varianti oli minust, kas ma olen tööl õnnetu ja kurb või ma olen kodus õnnetu ja kurb. Mul ei olnud ka aega mitte midagi muud teha. Mul ei olnud aega elementaarseid asju teha, nõusid pesta, tuba koristada, pesu pesta, sest et hommikul kuulasin loenguid, öösel läksin tööle, hommikul tulin koju, magasin. Järgmine päev lähen hommikul tööle, tulen õhtul koju, magan ja siis on jälle kool. Kõik, terve perekond, kõik tuttavad, sugulased ütles, et oi, et nii tubli, et kuidas ikka jaksad, aga keegi tegelikult ei teadnud, et me ei jaksanud. Sellepärast, et see hirm oli nii suur, et mis ma nüüd teen, mis ma teen siis, kui juhtub selline olukord, milleks me ei ole valmis. Kui ma olen täiesti põhimõtteliselt mitte midagi õppinud tudeng. Ma tean neid teoreetilisi asju, aga mul on 0 praktikat. Ja enamuse ajast me olime tööl kõik tudengitega, mitte ühtegi oma hooldajad, sellepärast, et nemad olid ka COVID-is, kõik olid kodus. Ja keegi ei saa aru, kui tõsine see on. Sest paljud ei räägigi, sest see on nende viis, kuidas ennast kaitsta. Et suruda see alla ja lihtsalt on seal.